I jenda kami ngerana, kakak kami, tegun senina, bage pe sepengalon, arah bakal nari. Tuhu-tuhu sengget kal kami, kakak. Ibegi kami berita kelawesen abang Bapa Oca. La ibegi kami berita sakit. Uga nge ndia maka berita lawes ngenca ibegi kami ate kami, kakak. Kepeken bagi iturikenndu ndai kepeken kerina dalan-dalanna kelawesen abang Bapa Oca. E maka nin kami, kakak, megegeh kam, ertoto kami, gelahna banci kam menghadapi si reh bagenda rupana. Sehat kam, Kak, gelah banci ka kam engkelengi anakta si telu. Gelahna pe seh kerina sura-sura si mehuli bagi isuraken abangndu be. Jenda aku ngerana sitik i bas gelar si paribanen erkite-kiteken kakak Sibayang mergana, bahanna jenda, orang tuana Perangin-angin mergana. Kami jenda ngerana lebe sitik. Jadi, gelah tandaindu kami enda si man bangku senina arah kakak Rudang. Em lebe ningku man kam kerina senina-senina kami jenda bage pe senina kami i Gugong nari. Jadi, ngerana aku lebe man kakak. Enggo ndai melala pedah-pedah kataken senina-seninanta kerina jenda. Kuat kam, sabar kam. Kami pe cukup kal nge erceda ate, terlebih abang enda i ja pe kami pulung, tetap kal nge meriah ukur kami, meriah kal kami lalap ras. Jadi kam pe cukuplah kuat, ertoto kam man Dibata, e menca sini danci nampati abang enda seh ia ku Dibata. Em harapen kami seninandu kami kerina. Bage pe man anak-anak kami, teluna kam, mina bagenda nande, coba idukungndu, uga maka la ia berlarut-larut. Sampatindu uga i bas sementara enda gelah ula berlarut-larut ia dalam kesedihen enda, anakku. Usah kal morahne. Tapi kerina eda kam kuasa Dibata nge si ngaturkenca, anakku. Kuatlah kam, serahken kerina man Tuhan. Ia nge ndube si metehsa kerina perdalanta mulih man baNa. E maka Rudang, morah ge ula morahsa, anakku. Nen kempu e, anakku. Galang denga kal tanggung jawab si harus man tanggung jawabenndu. Jadi, kuat kam, nakku, ya, Rudang, ya. Aku la beluh gedang ngerana, nakku, bage kal ngenca pedah-pedahku. Ula kal kam kari sempat sakit, e maka endesken kerina man Dibata. Bagem aku pe bujur melala. Seh bas aku berita bahwa Bapa Oca enda enggo berkat dadingken kita. La aku yakin. Kutelepon sekali nari anak kekelengenta Nande Joy. Payo berita e, nakku, ningku, payo Bapa Tua, nina. Milala mergana, sekalenda enggo urak bilangenndu. Adi aku ras Bapa Oca enda cukup meriah. Seharusna nde denga kupeseh nandangi ia, lanai sempat kupeseh. Memang sebelum puasa, lit kami jumpa bas kerja-kerja, la ndekah kami ngerana. Erkite-kiteken tupung si lit telu kerja-kerja harus kudahi, reh ningku, Katawari pagi kita jumpa Bapa Oca, lit man katan nandangi kam ningku, sekalenda mungkin la sempat, tapi ah me kami jumpa terakhir. Jadi, man bandu Miliana mergana, Miliana kam keluarga besar, ula sangkin teremna kam ersenina. Anak tinibusndu nterem. Babai-babaindu anakta e senina. Engkai maka bage ningku? Reh aku ersinget-singet, anakta katakenna abang aku, padahal aku pesikapsa kerjana. E maka erpengarapen aku sada arihndu kerina. Keleng atendu erturang, lit denga turangndu beru Meliala. E maka man kaka kami beru Sebayang, sabar kam, Kak. Lit denga anakta man pesikapen. Anakta butuh kasih sayang, butuh bimbingen. E maka i bas baban si mberat enda kaka beru Sebayang, endeskenndu kerina man Tuhan, pindondu gegeh, gelah ngasup kam ngaloken si bagenda rupana. Keliling. Ula sekaligus, iya. Iya, kalimbubu kami. I bas kam natap e. Ban bas pusuh peratenndu. Penakitndu, totondu kerinana. Gelah kepal kami si nehken padan ku Tuhan, banci pedasa ku Tuhan, gelah sitadingkenna pe permen kami, besan kami, sehat mejuah-juah i bas doni enda. Ruas-ruas kam natap, ngenaken selamat jalan. Ah, bage kuakap. Serser kam kerina. Iya. Jadi bage-bage kalimbubu kami Milala mergana. Memang adi sungkun pusukta, i bas paksa enda labo kita erpuas-puas nari natap puang kalimbubu kami. Hanya ningen kami kerna melala denga kal acara si harus iaturken kami anak berundu. Maka bage-bage i bas gendang kam natap enda, tertinggel-tinggel kam kari i bas buku gendang. I ja kari i bas buku gendang adi je kam kari kadi natap. E maka man bandu si erjabaten kami, atur-atur dage gendangndu. Horas, horas, mejuah-juah. Yang man bandu kam kalimbubu kami ras teman serayan kena enggo banci kam kunduli i jabundu. Kami pe sangat kal sengget megiken berita enda. Kami dat berita erpagi-pagi ndai. E maka kai pe labo lit ndai persiapken kami guna kerehen kami. Kami sangat merasa kehilangan i bas kelawesen bapa enda. Biasana pe bapa enda selalu memberikan semangat man kami, i ja kami la beluh, je ia rusur ngajar-ngajari kami. E maka man bandu bibi, turang ras ade-ade, lampas kam kerina terapul i bas kelawesen orang tua si kelengi kita. Selamat jalan, Bapak. Sehlah kam ku Dibata Bapa i Surga. Kami pe labo mbue kal ngerana, si berem bujur. Adi enggo seh kam pilena, nendu isina kuh bas, man belo kam si man belo, ngisap kam si ngisap. Si erkimbang perdemui kerina kam. Kalimbubu bena, kalimbubu tua, kalimbubu kami. Adi kerna isap bas kami Meliala, nggo seh ban kami ngisap si ngisap kam, man belo si man belo. Adi enggo dung kam ngisap man belo, seh kam katandu nandangi kami, gelah erbelas kami anak berundu. Ya, kam si perdemui enggo kam ngisap. Si erkimbang, bena, tua. Enggo banci kami erbelas kalimbubu. Ise kita erbelas? Rikut ras temanndu sedalanen. Kalimbubu bena, kalimbubu tua. La ketadingen si erkimbang si perdemui, kerina kal kam bas kami Meliala. I ja semuyak kami Meliala, Bapa Oca enggo berkat nadingken kita. Kalimbubu kami, payo tuhu, urak bilangen kami anak berundu kuda dalanndu. Berita sakit la seh bas kam, berita ceda ate ngenca, sentabi kami kalimbubu. Kalimbubu kami, kai nina sembuyak kami Meliala nandangi seninana si tadingkenna, terlebih-lebih nandangi anak di tengah jabu, nakku, aku pegejap-gejap tangtang seh rumah sakit enda. Lanai kuakap je gegehku, urak kuakap. Bicaraku nai pagi aku berkat nadingken kena kerina. Tenahken pagi kade-kadeta, tenahken kal pagi kalimbubuta. Peseh pagi bulang-bulangku nandangi mamandu Tarigan mergana. Bicara ngandung pe pagi mamandu e, ula ngandungsa, ula mambur iluhna ku taneh. Gelah ula melus sinuan-sinuan. Bage me impal nina seninaku Meliala. Maka sekalenda peseh kami tare-tare iluh nandangi kam Tarigan mergana. Gia ceda ate kami, em amanah si peseh kami, saja ngenca impal kami Tarigan mergana, tangkas teridah, idahndu jabu anak berundu Meliala. Beberendu kempundu, lit denga si langa erjabu, saja amanah enda pedalan kami sesuai sope berkat impalndu. Enda me nin kami arih kal kam kerina kalimbubu kami Tarigan mergana, lit kakandu Benatua, lit temanndu sidalanen si erkimbang perdemui, arih kam uga nindu kari, je kami enggo ersikap nandangi kam kalimbubu kami. Enda corong enda. Kalimbubu Benatua, enggo nungkun anak berunta erkelang-kelangken biak senina Meliala mergana. Bas kam lebe gua nindu kerna penungkunen enda ndai. Kam kalimbubu Benatua. Bage kin adi sada katanta. Sope langa turiken kami kata kami man bandu tegun sedalin kami emkap si erkimbang Sebayang mergana ras temanndu sedalinen gua nindu kerna sungkun-sungkun anak berunta ndai. Man banta kita Tarigan gua ninta. Benatua ndai enggo sungkun kami. Si erkimbang enggo sungkun kami. Enda kita Tarigan mergana gua ninta. Oh, Tambun mergana, bage pe nandai kami. Bage pe si Pansur nari, bage pe si jenda gua ninta. Aku lo kubegi gua nindu e ban katandu. Gua ninta. Kam bapa. Bas sungkunndu kerna meriah ukur, labo meriah ukur kami ngalokenca saja ngenca, adi bage arihndu ersada kam Sembiring mergana anak beru kami terlebih kam biak senina, bage pala-palai kami aloken kami, meriah me ukur kami ban kami. Ea, bujur melala Tarigan mergana, kam semada dareh. Adi kami pe anak berundu e, ceng kal ukur kami, urak bilangen kami, tapi peraten Dibata enggo jadi. Saja nin kami anak berundu, labo terjeng kam saja. Seh ngena ku puang dareh tergelar si ngalo morah-morah. Adi nin kami, taruhkenndu kami ku jabuna, kam arah lebe, aleng-alengndu ngerana enggo sikap ban kami, pudindu e arakken kami, kam kalimbubu kami, ja ndai aleng-aleng ngerana kalimbubuta. Iya. Ndih, corong enda. Tarigan mergana ngatakenca ban isapndu. Ngisap kam kerina, mama impal kami ngisap kam, bage pe mami nina turangku, pan belondu. Enggo kam keri ngisap ras man belo, ngata kam gelah ban kami kata kami. Bage enda. Adi man kami ndai Tarigan mergana ras Benatua bage pe si erkimbang, ras teman kami sedalinen kerina, enggo nungkun Sembiring Meliala mergana erkelang-kelangken biak seninana man kami, maka ipedalin me enda maneh-maneh ras morah nina. Kerna pengalon kami ndai enggo sada arih kami bage pe kalimbubu Benatua bage pe si erkimbang ras kami kerina, Tarigan mergana bage pe nandai kami bage pe bapa kami. Memang labo meriah kal ukur kami ngalokenca saja ngenca. Adi enggo ersada arih Meliala mergana erkelang-kelangken biak seninana si ngerana, bagem ipale-pale kami meriah ukur kami. Penungkunen man bandu bas kam, bas si enda kerna maneh-maneh, gua kata sorandu. Anak beru kami Tarigan Tambun mergana, ras temanndu sedalanen bage pe ras anak beru menteri kami Sembiring Meliala mergana. Reh nindu ndai, kami enggo ersada arih kami bas si ngalo maneh-maneh nindu mekin. Gelarna ndai kai bandu ndai, maneh-maneh ras morah-morah kai kin e, ntah tare-tare iluh sapu-sapu iluh. Biasana dendu adina Pancur Batuah nge enda asa si pengeteh kami. Adi maneh-maneh, morah-morah nina Pancur Batuah dendu erdalan benang si telu rupa. Adi tare-tare iluh sapu-sapu iluh, Pancur Batuah la erdalan benang si telu rupa. Gelah teh kami nungkun nandangi anak berundu Sembiring Meliala mergana e, uga kerna nandangi biak senina, anak beru tua ras anak beru menteri. Puang kalimbubu kami, lain lubuk, lain ikanna, lain daerah, lain tata carana, tapi kehamaten e peseh kami nandangi kam. Adi sendah erdalan ngena benang telu rupa. Adi kerna gelarna, jelen kap kami, kam puang kami erbansa kalimbubu kami. Tare-tare iluh ras sapu-sapu iluh. Erkiteken anak beru menteri kami Sembiring Meliala mergana, nadingken tegun lolo me bage. Artina, uis tenah si nitenahken Sembiring Meliala mergana beru menteri kami, nandangi sembuyak seninana. Ipeseh Sembiring Meliala mergana kari nandangi kam si mada dareh anak beru kami. Bage pe ipeseh ka nandangi kami puang dareh, Barus mergana ras teman kami sedalanen kerina, dung kari kita erbelas, uis e mulihken kari sicabinken nandangi bere-bereta. Me bage. Me bage. Ya, adina kam pe ndai anak beru kami, Tarigan mergana. Adina meriah labo meriah ukurta. Tapi enggo ersada arihndu me kin, kita gia gua ninta. Me enggo ersada arihta, ya, i bas sura-sura anak beru menteri kami. Kai ndai penungkunenndu kam anak beru kami, Tarigan mergana nandangi kami, kalimbubundu Barus mergana ras teman kami sedalanen. Kami pe enggo ersada arih kami. Adi kerna anak berundu, si arah lebenda saja kari salami kami. Melabo taba-taba sangkut ku ukur, sebab acarata melala denga kel ate kami. Enggo pas kap ndu, yak si baba uis, ula pada seh ku pudi, arah lebe saja mulih kam ku inganndu, je kari aturken kami. Enggo banci maju, kam pe lebe. Cabinken ku batang. Kalimbubu kami, impal Meliala mergana. I ja bas sekelai ndak impal. Enggo pajek kalimbubu si mana dareh bas puang bage pe kalimbubu perdemui kerina. I bas kerna kata tenahndu si la erpudun nai impal. Murah kal ate kami anak berundu. Impal bapata. Sekelai ndai peseh kami medagai kata tenahndu ndai impal. Meriah ukur pertendindu. Sedak kel i bas pusuh kami impal. Jadi bage me impal Meliala mergana. I bas enggo ipeseh kami kerna sura-surandu. Gelah kerna permen kami kerina ras besan kami tadingkenndu pe. Sehat-sehat kerina impal. Jadi bage me impal, enggo pulung kerina sembuyak seninandu guna peseh kerna kata tenahndu e. Malem atendu. Jadi bage me impal, tah i ja gia akapndu i bas pengaturen kami anak berundu. I bas kerna kerjandu enda, ula kal tambah-tambah sangkut ukurndu. Jadi bagem kalimbubu kami Meliala mergana, ngadap me kam sekelai enda ku mada dareh. Guna peseh kerna kata tenah kerna impal kami seh kepadan ku Tuhan. Gelah kalo bage malem ate kalimbubu. Ngidah kersadanndu kam kerina kalimbubu kami Meliala mergana. I bas kelawesen kerna impal kami Meliala merga enda, sada denga karihndu kerinana, kami pe anak berundu malem kel ate kami natap-natapsa. Jadi bagem impal, bagem bapa Oca, sirang kita sekelai enda, sirang ras kalimbubu seh ku puang. Maka nindu, lit denga nge si penggantiku, kutadingken impal nindu ku kalimbubu ku puang. Ai pagi atur-aturkenndu guna ngulu-nguluhi ku kalimbubu si mada dareh, Tarigan mergana, seh ku puang, kalimbubu si ras kalo morak-morak Barus mergana. Jadi bagem permen kami. Terus kam lebe permen kami si dilaki si diberu. Tandai-tandaindu permen. Jenda nari ku lebena kai me kerna kalimbubu e kerina seh ku puang. Ntah i ja ka gia pagi lit kata tenah kalak kalimbubu Tarigan mergana bage pe puang. Gelah kam enda pagi nina silih kami impal kami si gantina. Pedas kam pagi reh, gelah alu bage amin gia silih kelana ras kita i rumah. Tapi tetap kersadandu pagi ras kalimbubu seh ku puang. Banci tetap erat. Bagenda me sura-sura kami, terlebih sura-sura pertendin kerna impal kami, e me Meliala mergana. Ya, jadi man banta. I ja kam ndai, si mada dareh Tarigan lebe-lebena kam. Enggo banci sakutkenndu kuakap kerna ku kalimbubu Tarigan mergana lebe. I ja kam tukang foto. I ja kam besan kami ku depan kam gelah foto kam ras kalimbubu. Ya. I bas kerna ngendesken uis peradaten enda, sebab gendang enda labo gendang si rasak. E maka tertinggal-tinggal kam kari bas buku gendang. I ja i bas buku gendang kari ngadi, je kam ngadi landek kerina. Jadi man bandu serjabaten kami, bukui gendangndu. Yang man Ya, pal man bandu kam kalimbubu kami Tarigan mergana. I ja, enggo me enda buka kami kerna bulang-bulang. Bulang-bulang enda, beka buluh enda, idah kami mehuli, labo lit enda rigatna. Baru denga. Cege lit enda kami bas batuna, 561.000. Ya, enda uga nge enda kerna katana, cuba kam arih ras temanndu sedalanen kerina. Ndi. Ya, ai man bandu kam Sebayang mergana ras temanndu sedalanen emkap Tegun Sirkimbang. Enda batuna ndai lit 561, ma bage pal? Gua kata sorandu arih kam ras nandaita bage pe i bas katandu enggo bujur kataken kami. Gua ninta pa. Bagenda nindu pal. Idahndu kap kam saja natapsa alu matandu sendiri, idahndu kap gua kami teremna. Em dalindu terbeluh. Ning kami gelarna tambahi. Ia, payo ka kuakap nina kalimbubuta si mada dareh, nterem kepe sedalanen. Jadi, reh nina, ia, itambahindu min, nindu man Sembiring mergana nina. Ia pal, enda enggo itambahi kerna batuna ndai enggo 566. 66. Ia, ai enggo tambahi anak berunta Sembiring Meliala mergana erkelang-kelangken anak beruna man anak berunta. Enggo jumlahna 566. Gua ninta kita Tarigan. Ai bagenda pal man anak beru kami. Adi kerna duit ntah pe sen, la biasa sakai pe, biasa sakai pe cukup. Saja ngenca si dauh suruh kami, kami dahin kami melala. Em suruhndu reh, lanai kam sekolah, enggo tamat sekolahndu enggo ka kam erdahin, ning kami. Enda dalinndu nambah-nambahi, ndahi kami kerina Tarigan mergana, bage pe Gersang mergana, bage pe mamandu Sebayang mergana ras teman sedalinen ras kami kerina. Alokenndu, enda dalinndu reh ngalo ndahi-ndahi kami. Cocok jujungi beras kam, kami bage me ban kami jujungi kami beras kam, beras piher gelah piher tendindu, mejuah-juah sehat-sehat kita kerina. Jongkok aja kam bebere. Gelah kena kerina setrika. Sehat-sehat kita kerina. Kenndu, gelah ndekah tahan ena kasaina pe sitikna, tukurndu beras 30 kilo, gabungndu ras gawarndu, ndekah paka keri. Ya, sehat-sehat kam kerina kempu kami. Mejuah-juah jenari kependuari. Ya, enda, enggo ndinin kami enda, pengalonndu. Beras piher, belau, ras kohna. Janah enggo nin kami ndiwis enda, ia mejile mbaru. Batuna buena 381. Arih kam kuang enda nindu. Ya, arih kita. Barus mergana bage pe ras Sinulingga me bage. Ginting, Ginting, erkondangken Sebayang. Ya, enggo ioge anak beruta kerna tare-tare iluh, sada uis beka buluh, la lit rigatna, janah lit batuna 381, gua ninta. Arih kita. Ya, ersada arih kami ras Ginting mergana, erkiteken anak beru kami pe ndai Tarigan mergana, mindo tambah ia, sekula serasi, sangap anak beru menteri kami, e makana tambahindu, nterem kami. Ya, enda dah. Oh. Gundari enggo tambahina, asa kai enggo? 386. Ya, gua nindu. Ya, sura-surata enggo ipeseh anak beru menterita, Sembiring Meliala mergana erkerang-kerangken anak beruta. Enggo tambahina, enggo lit batuna 386, gua ninta. Oh, enggo ersada arih kami. Adina kerna mata duit, i bas kami pe melala. Jadi, ate kami tambah si galangna, gelah namin anak beru menteri kami e, tandaina kami puang kalimbubuna, bage nge ia, lang dahndu labo banci ia mbuat diri kami, anak beru menteri kami e, Sembiring Meliala mergana e, tapi cuba suruhndu ku jenda reh bere-bere kami, gelah itandaina kami, gelah tandai kami ia. Enda me sura-sura kami, kalimbubu puang semada dareh kami. Sada kam diberu, dua kam dilaki. Sieteh kami, si diberu enggo jabuken bana, si dilaki langa, me bage ia. Jadi, bagenda bere-bere. Kuakap banci kataken sendah denga kita setatapen e me kin. Nderbih reh patuandu. Artina maka ningku ndai suruh bere-bere kami ku jenda gelah tandaina kami ningku, terutama kami Barus mergana e. Jadi, enda man kam lebe impal kami, si empat nari tading. E pe perlu nge dahndu ipertandakenndu man kami bere-bere e. Sabap kegeluhenta enda dahndu, adi kita nggeluh uga pe kembali ku Tuhan. Artina, aku dahndu berkat anak beru menteri kami reh gogona ateku sendah. Aku kal ngenca je Barus mergana e, seh teremna, Adi perlu buat perteremna kami Barus mergana e, sungkunndu mamak tengahndu e. Kak Suci e. Ia tehna kerina i ja Barus mergana e. Tapi aku lebih tuju bapa tuandu, artina gelah tandaindu kami bere-bere me enggo. Aku mamandu tading i Pancur Batu, i Jalan Dewantara. Jadi, sepeteh kami ndai kam enggo dung sekolahndu, janah enggo kam erdahin. Ning kami guna ngulih-ngulihi kami, puang kalimbubundu. Enda iendesken kami pasu-pasu man bandu, gelahna reh sangapna kam i bas pendahinndu, ertenah kami pagi Barus mergana, e reh kam. Ganti bapandu me enggo, apai kam sintua e? Kam sintua, nde, nakku. Me enggo, reh kam pagi bere-bere ya, dahi kami kerina mamandu. Dilitu e pe lit, e pe kulah la reh. Simpang Pos, Pancur Batu, Pancur Batu nterem, Bukum, je kin asarna, sebab tiganndu marenda bere-bere Barus ia kami empuna, makana bapandu e pe kami denga empuna, ya, bage me kuakap ia, sangap kam i bas kerina pendahinndu. Sehat. Kelengi Tuhan, sikejap denga nge keleng ate Tuhan ngarak-ngarak kegeluhenta, maka seh paksa enda pe banci denga itaruhken Tuhan kam kerina kalimbubu sukut perpulungen, bage pe anak beru kami ku bas ingan enda lem mejuah-juah. Bage pe khususna man bandu kekelengen kami, keluarga besar Meliala mergana. Maka sikejap nge maka padan Dibata labo sieteh katawari rehna man banta. Sendah sipehaga me adat kekelengenta Bapa Oca enda i bas ingan enda. Erpengarapen kita maka Dibata me si nurihi kerina ukur. Dibata si campur tangan i bas kesempaten enda pe, seh kari dungna acaranta banci erdalan alu mehuli, khususna man bandu kekelengen kami. Nande Oca, kempu kami teluna. Sekuat apapun orang, nakku, kalau diperhadapkan dengan situasi seperti ini, rapuh. Setegar apapun itu. Tapi percayalah, kam tidak sendiri. Lit Dibata penampatta, lit Dibata nampati kam, mere gegeh, mere kengasupen man bandu. Seh maka ikataken Tuhan pe, adi gundari langa ietehndu kai sura-surangku, tapi dungna tangkas pagi teridah kai sura-surangku i bas kejadian enda, em pesan Tuhan. Enda ngenca arapen kami, kam kerina kami kalimbubundu, Tarigan mergana. Ula tadingken Tuhan, nakku. Tetap berpengharapan, tetap berserah diri. Juga kalau Rudang sudah kita pastikan bahwa memang dia begitu lemah. Itu maka seperti kam, anak-anak kami, kam yang menopang, kam yang mendukung, kam yang menguatkan. Bage pe man bandu kerina kekelengen kami Meliala mergana, ras kerina sembuyakndu. Tetap dukungndu keluarga enda. Saling menopang, saling menguatkan, saling mendoakan. Gelah lampas terapul. Pati ceda. Tetap nge kita erpengendes nandangi Dibata. Gelah kita pe si nitadingken kela ntah pe beberenda lit i bas mejuah-juah. Jadi si namati kami, kam anak beru kami Sembiring mergana. Anak beru kami, memang mulai nderbih nari seh ku paksa enda, paksana si gundari. Kita tuhu-tuhu melenget kal ukurta. E maka i bas si e kami pe Sebayang mergana rikut nge enda rate ceda i bas kelawesen kela kami enda. Dage nakku Rudang, memang menek kal ukurta nakku. Kami pe labo teh kami lit beritana sakit kela enda. Tapi bas nderbih seh me berita man kami bahwa ia enggo ngadep nandangi Dibatana. I bas si e sengget kal kita kerina. Sebab la lit berita sakit. E makana kami kalimbubundu Sebayang mergana. Mindo man Dibata. Gelah kam, anak kami, beru Sebayang, bage pe ras bebere kami, kempu kami kerina. Sehat itadingken kela enda. Dage nakku, dahndu bagi kata si arah lebe ndai, mari kam kerina si latih ras si mberaten, si maba mberaten nina Dibata. Reh kam man bangku, maka kupesenang kam nina. E maka kai si alami kita gundari bas paksa si gundari? Sipeseh kerina man Dibata. Sabap engkai maka bage ningku, enggo me ngasup akap Dibata kita ngalo-ngalosa si bagenda rupana. Keluarga Meliala mergana bage pe ras kakak, kami ngatakenca ikut rate ceda. Anak kami, bebere kami, orang-orang yang berkumpul di sini semua merasa kehilangan. Kehilangan itu ada kadarnya. Orang yang paling kehilangan itu adalah mama. Selanjutnya kam bertiga, Oca, Koko, Angga. Semuanya kami di sini berduka. Tidak ada yang tidak berduka di sini. Karena ada hubungan emosional. Dan yang paling berduka saat ini adalah mama. Karena itu adalah belahan jiwanya. Dan kam anak-anak kami, bebere kami, Ini memesankan kepadandu bebere kami teluna, yang saat ini ada yang kerja, yang ada saat ini ada tinggal bersama mama. Ketika hari-hari yang akan dijalani, ingatlah selalu berkomunikasi, tanyakan situasi dan keadaan mama di kampung. Bage pe man bandu anak kami Oca. Satu hal yang saya ingat syair lagu, tapi itu memaknai teologianya yang sangat luar biasa. Tuhan tidak pernah janji langit selalu biru. Tapi Tuhan berjanji, kam semua Tuhan yang menyertai. Di mana pun kam berada, begitu pun kam nanti mama di sini, serahkan itu kepada Tuhan. Karena Tuhan yang menyapu, menaungi kita semua. Tuhan tidak pernah janji jalan selalu baik. Tapi Tuhan berjanji kepada kam kerina, memberikan kekuatan, memaknai rasa duka saat ini, memaknai rasa kehilangan saat ini. Kekuatan hanya kepada Tuhan yang kam percayai dan yang kam amini. Harapan kami, mamandu semua, semakin baik komunikasi di satu keluarga, semakin mendekatkan diri kepada iman percayandu semua, sehingga boleh hari-hari yang akan kam lalui sepeninggal Bapak, tetap Tuhan yang menyertai dan yang memberi kuatan man bandu kerina. Bereken ka kesehatan nga man banci. Ngerana kami nandaindu nakku, ninindu Koko Oca. Nakku enda diukur secara manusia la tangkul cedana memang. Tapi singetlah, uga kuasa Dibata man banta kerina anakna. Kita kerina anak si tepana la berena pulah. La berena bersih kuga. Sabap singet kuga bas surat Korinti 10 ayat 13 maka nina, "Kerina percuban man bandu e nakku, bali nge ras percuban si kubereken man senina si deban. Maka ateku la kam erban cilaka. Ateku kam erban megegeh, sehat, mejuah-juah." Bagenda Rasul Paulus bandu nakku, Rudang, Mama Oca. Engka ingatlah se nakku maka nindu, la lit jelma bagi aku e. La tanggung kok sedihna mama. Aku ka pe minter ndai pingsan. Erbuang kal enda la kataken nama kelandu lanai lit. Bage kin aku mbiar kam lanai ngasep. Maka se enda nakku megegeh kam ertoto man Tuhan. Tuhan si mbere gegeh. Sayangi mama nakku, Oca, Angga. Bage pe Koko, telu kal kena nakku, bujur sikataken man Tuhan. Telu kena enggo erdahin telu sama bapa. Ai kap bapa enda lanai termorahi. Ia enggo sikap. Kai nina Rasul Paulus, ulanai menggai ia, sabap ia enggo seh padan. Bas surat Job pe bagena, Job 5. Nakku, kam kerina kutaken. Umur manusia enggo leben kutetapken. Ulanai tangisi ia, ulanai morahi ia. Sabap ia dahinna doni enda enggo dung. E kap sehat-sehat bandu mejuah-juah kam, ia lanai man tangisen, lanai man ingeten. Enda kata Rasul Paulus, surat Job nakku. Enda me si inget nakku kempungku teluna. Nderbi pertangis masuk ukurisa. Bage kin nari melias bapa ateku. Aku pe ceda kal nge ateku. Sabap reh aku ku rumah mamakndu, la berena gelgel aku naik motor sewa mulih nakku. Kutaruhken kam mami. Ya mami, kulas motor kam mami. Ula nakku, 3.000 kal ngongkos. Taruhndu motor-motor enggo kuseh. Lang nakku lang. Lang mami, kutaruhkenlah kam. Reh ka pe mamakndu, taruhkenlah mamak, Pak. Taruhken mamak. Enda me si lanai kera aku ngingetsa, i bas ia lawes la ngata, la lit janji, la lit man adepen. Manai keri kami ras mamakndu nakku. Maka enda ningku tari kam kempu kami, amin ja pe pagi kam tading, Angga, bage pe Koko. Ula lupa rusur nelpon mamak da nakku. Kam dengar benang nini nakku, benang biring, dengarkan nakku. Gelah, mamak e terapul. Aku pernah ibu aku kerna si enda kerina. Tapi tek kita Dibata kerina si masu-masu. Man bandu kam anak beru kami, Sembiring mergana. Lima kam ersembuyak turangndu sada. Kerina kal kam Sembiring mergana, bage pe ras silih si enggo idilo Dibata enda, mehamat kal kam kerina erkalimbubu. Ramah, i ja pe kita mis kal idah-idahndu ras mis pe isalamindu. Si enda kerina anak beru kami enggo gia lanai pagi silih i rumah. Maka ning kami kalimbubundu, tetaplah ersada arihndu kam kerina anak beru kami Sembiring mergana. Adi si kuinget bagi silih enda, labo pernah ia nogan cakap. Gampang kal adi suruh tah mindo kai pe, gampang kal idalankenna. Mis kerina isuruhna, mis kerina idalankenna. Jadi tentuna i bas ia lanai i rumah enda pe, kami pe kalimbubundu merasa kehilangan. Selanjutnya, man turang kami, Nande Oca, mungkin ke depan enda kam enggo harus menyesuaikan diri, kerna lanai lit silih i rumah. Kerina dahin-dahin rumah barangkali si selama enda mungkin ikontrol oleh silih. Enggo wajib kam ngontrolsa. Janah kam pe lit ketergantungan mungkin sedekah enda ras silih. Mungkin enggo harus kam belajar mandiri. Ya, enda me si enggo ibereken Dibata man kita. Tentuna Dibata labo pediatna kita mate i bas kebingungan kita. Tetapi Tuhan tetap mereken serpang pulah man banta, asal kita nggit ernalem man Ia. Selanjutnya, man bere-bere kami, Oca, kita harus tetap sukses, ya. Ya, bere-bereku, ya. Jadi, Koko dan Angga harus tetap semangat, ya. Kita harus rubah strategi. Yang tadinya mengandalkan bapak, sekarang tidak. Strateginya apa? Ya, strateginya apa, Mama Tua? Strateginya nomor satu, tetap ernalem man Tuhan, tetap erpengendes man Tuhan, mengandalkan Tuhan, itu dulu nomor satu. Yang kedua, strateginya adalah mencintai mama. Perhatikan mama, dia harus tetap sehat-sehat, ya. Kita semua harus memperhatikan dia, ya. Koko, Angga harus selalu menghubungi mama supaya dia tetap semangat, ya. Karena kalau dia nanti nggak semangat, nah, kita juga jadi bisa pusing. Nah, untuk itu, nakku ya, Koko dan Angga, kam harus tetap semangat, capai cita-cita yang setinggi mungkin. Gitu ya, nakku ya. Angga, semangat ya. Dan jangan gampang pingsan. Gitu ya, nak ya. Oke, tetap semangat ya. Kam kerina si nihamati kami, kalimbubu kami terus ku puang ni puang, bage pe teman kami sendalanen, bage pe si nikelengi kami, anak beru kami, Sembiring Milala mergana ras temanndu sendalanen apai pe lah erndobahen. Jadi tuhu-tuhu kita sengget megi berita kerna kelawesen turangku enda. Sebabna labo lit berita sakit si begi. Tapi dagi Tuhan enggo berotoritas, la kap lit gegehta lako ngolangisa. Ngerana kami ras Mak Oca, dagi baba min ndai ku rumah sakit, ntah labo bage nina. Ulanai kam erkune-kune ku lebe enda, Mak Oca. Sebabna dage enggo seh waktuna nina Dibata, labo lit gegehta nahansa. E maka turangku enggo malem atena, enggo lanai lit sakitna. E maka megegeh kam, Mak Oca, kam jadi nande, kam jadi bapa. Dage andalkenndu gegehndu sebagai manusia, enda berat. Tapi pindo gegeh man Tuhan. Jadiken gegeh Tuhan man gegehndu. Aku harus bisa. Idah kami kam selama enda ndeher ras perpulungen. Tetap ula tadingkenndu perpulungen. Sebabna arah e datndu pengapul si tuhu-tuhu. Begitu juga dengan bere-bere kami bertiga, Oca, Koko, dan Angga. Hidup harus terus berjalan, nakku. Walaupun bapak sudah tidak bersama kita lagi di rumah. Saling mendukung kam, saling mengasihi. Sayangi mama ya, nakku. Mama yang paling merasa kehilangan karena dia kehilangan temannya berdiskusi selama ini. Enda anak beru kami, silih kami, nehken padan ras Tuhan. Aku ras silih enda gia abangna buat anakku. Turang kami beru Tamar Malem e. Merena nari pe aku enggo banna turangna jenda. Turang, beru Sibayang, sekalenda si paling getem kal akapna kam. E maka ndai enggo melala kal erbelas. Sada saja kari begikenndu cakap e iayuken Tuhan ngasep kam. Lang dipaksa enda bicara kai pe ningen begikenndu erdengung lalap begindu. E maka sekalak saja kari erbelas masuk bas kam, ue nina Tuhan, aman kam, ras kerina bebere pe, ngasup ia nalu-nalu kam, ngasup ia nami-nami kam, malem ka pagi atendu. Kubandingken man bangku, anakku saja mate, bagenda kal perpatena. Menam tiap wari kuinget, apai ka teman ateku. E maka ertoto kam rusur man Tuhan, terlebih-lebih kita kalak Katolik, banci nge iban kamarndu, pasang lilin e, ertoto kam man Tuhan, pegegeh aku Tuhan, ngasup aku ngalokensa si bagenda bentukna, ngasup aku ngenenken buge meriah kal ukurku nindu. Sabna man Tuhan. Man bandu lebe turang kami beru Sebayang ras bere-bere kami, si dilaki ras si diberu. Kuakap asa sepengeteh kami, adi soal kematen, kami tek kami makana iman percayandu, yakin kami enggo teralokenndu kai si padanken Tuhan nandangi anak beru menteri kami e. Sebab bagi ning kami ndai, adi kita nggeluh, nggeluh kita guna Tuhan. Adi mate, reh untungna. Bage nina Rasul Paulus bas Pilipi. Engkai makana reh untungna, sebab arah kematen nge kita makana banci jumpa ras Tuhan sebagai Juru Selamatta. Enda lebe man kam, turang kami, beru Sebayang ras bere-bere kami si dilaki ras si diberu. Tambah tole, nandangi kam anak beru kami. Anak beru kami Tambun mergana, erbelas kam ndai, adi aku ndai kuhitung-hitung kam dua ngenca erbelas. Kam sendah batangna si mada dareh e. Sebayang mergana ndai lit pitu. E kam dalan-dalanndu rukur, lit denga empat nari impalndu e. Bage ia. Bage pe man kam anak beru menteri kami, Sembiring Meliala mergana. Anak beru menteri kami, Empat nari kam impal kami, sada kam turang kami. Enggo ndai erbelas turang kami, beru Tarigan. Enda permain bengkila si beru Meliala. Bulang Barus mergana telu, nini beru Barus telu. Sada ia man Tambun, em kena kesusurenna. Sada man Meliala, enda si ngerana ndai, turang kami beru Tarigan, Gersang. E makana sada man Kembaren, la lit reh kesusurenna sendah, ntah tandaindu ntah lang aku pe la kueteh. E makana telu bulang, bulang sintua, la lit reh, bulang sintengah aku senca sekalak, ras bulang singuda. Kai enda kuturiken man bandu kam impal kami si empat. Mohon kami baba-babaindu, bere-bere kami ku jabu kami. Kalimbubundu, emkap puang kalimbubundu. Nakku, jenda ngerana aku khusus man bandu, Rudang. Endam kami nakku, kalimbubundu, i bas kelawesen kela nakku, kami pe seh kal senggetna nakku. Erkiteken begi kami berita maka labo ia sakit nakku. E maka kami kalimbubundu nakku, turut nge erceda ate i bas kelawesen kela nakku. E maka sabar kam nakku, ertoto kam man Tuhan nakku, are ngenca si tuhu-tuhu kam dat pengapul nakku. Bagem nakku, bas kami nari, kalimbubundu lit ka nge enda si nambahisa nakku. Walaupun kita i bas keadaan duka cita, sebab kita kalak si enggo si erkiniteken. Jadi, ning kami lebe asa sepemeteh kami. Silih kami, Bapa Oce enda, mehuli dihen mehamat man kalimbubu. Enda usur kami jumpa ras silih kami enda, la kal enggo pernah igejap kami ia ngerana tah pe erperbahanen man kami si la sikap bas pusuh kami. E maka ning kami man silih kami enda, sekali enda silih, enggo kita sirang. Lanai kal pagi sekali pe kita jumpa i bas ja lagi atah pe bas jalakon. E maka ning kami lebe selamat jalan man bandu silih. Seh kam ku rumah Bapa di surga. Tambah si gape man turang kami. Turang, endam kami kalimbubundu Ginting mergana, asa si litna enggo itenahken kami kerina sembuyak kami. Iteh kami kenca berita silih enda enggo nehken padan man Dibata. Aku enggo mberitaken kerina man sembuyak kami Ginting mergana. Jadi, endam kami idahndu. Tah lagi idahndu kami nterem tu si pulung, endam turang. Endam jadi pengalaman si harus ka ipikirkenndu, i ja adi tentang lakon erceda ate bagenda mungkin saja melala ka waktu-waktu si ia tersempatken sukut Ginting mergana, e maka enda imaklumindu. Jadi i bas enda ka pe tambahi kami ka, enda i bas kelawesen silih kami, enda iarapken kami kam megegeh. I bas keriahenndu persengeti kami, pegegehi kami, i bas kami erceda ate, tuhu-tuhu ikataken bujur, ikataken kami bujur man bandu. Melala kal ajar ikatakenndu, enggo pesehndu man kami. Makana kata si enggo pesehkenndu man kami, ertoto kami banci ilaksanaken kami i bas ndalani kegeluhen kami i bas wari-wari si reh enda. Aku pe terkhusus man kalimbubu kami si ngalo morah-morah. Kukataken ndai man beberendu kalimbubu. Marenda mama ngajari aku, bagi sendah ajarina kam beberena. Jadi ingetndu enda ningku. Enda sada pukulen man banta, nai aku bage man mama ningku. Genduari, enda man kenalah, ula nari aku istilahna persingeti kena. Dengkehken kena, dalanken kena. Enda jadi pelajaran man banta ku wari si lebe enda, gelah siperobahi lagu langkahta ras kerina kuga kehamatenta man kalimbubuta. Sekali nari, ikataken kami bujur man bandu kerina kalimbubu kami. Apai pe kam la erdobahan, Tuhan si masu-masu. Bujur. Ia, enggo.